what's wrong. You're enchained by your own sorrow. In your eyes, there is no hope for tomorrow. How I hate to see you like this. There is no way you can deny it. I can see that you're oh so sad, so quiet. Chiquitita, tell me the truth. I'm a shoulder you can cry on. Your best friend, I'm the one you Ok, bienvenue, chères auditrices et auditeurs. Bienvenue à l'émission Jam with Nathalie. Je serai à vos côtés tous les mercredis de 19 heures à 23 heures. Écoutons ABBA, Chiquitita. Broken a feather. I hope we can patch it up together. Chiquitita, you and I know how the heartaches come and they go and the scars they're leaving. You'll be dancing once again. Et oui, cette chanson doit vous transporter dans le temps. You will have no time for grieving. Chiquitita, you and I cry, but the sun is still in the sky and shining above you. Let me hear you sing once more, like you did before. Sing a new song, Chiquitita. Try once more, like you did before. Sing a new Et oui, je vous remercie pour votre fidélité. So the walls came tumbling down, and your love said no, no. Et oui, pour vous, chères auditrices et auditeurs, un petit séga. All is gone. Et Mademoiselle. Sak fwa li pase, mo zwe gete. Comme vous le savez, je suis à vos côtés à l'émission Jam with Nathalie tous les mercredis et également le samedi, bien évidemment. Me azordi, mo pou met ali. Hey, mademoiselle, ou ti rob gode, ou sapo lapay, fer mwa reve. Mo dir ou seki mo panse, mo ena bon lide, mo deside. Et oui, l'émission Jam with Nathalie le samedi est dédiée spécialement au séga. Repons la pa les mwa res dan sispans. Et tous les mercredis de 19 heures à 23 heures, toutes les variétés. Kontan mwa, kan enn ti babay ape plore, ou pou konpran ki li le dir. Mwa ki enn ti garson konn dialoge, mo pou dir fran seki mo Il est exactement 23 heures et 45 minutes. Mademoiselle, ou ti rob gode, ou sapo lapay, fer mwa reve. Mo dir ou seki mo panse, mo ena bon lide, mo deside pou mo marye. Hey, mademoiselle, rann mwa enn repons, na pa les mwa res dan sispans. Mo dir ou, mwa mo pou konpran, ena mil fason ou kapav montre ki ou kontan mwa.